Hello, it's me, Mister Kiphire Vlogger. Aji bi moi ekta update ani dia ase. Etu kuntu ase koile, ami ekta ghor side tu first prize aro second prize tu hoile 50,000, aro third prize tu hoile mobile phone 5G, aro etu consolation 20 jon ke 1000, 1000 dibo koina moi ekta video upload kurise. Tu tate apni khan la support para hi aji tak tu hoile ami khan 100 to 200 majo te jai ase etia ticket tu. Tu olop para 200 punchibole pura ase. Tu parise koile kiman jon para etu ticket loi kena ase, sathi sathi khan log bi motivate kuribi, aro ami khan jaldi olabo dibo. Hoi, ami ticket tu hoile moi 1200 banaise. Hoile bi para ta ami etu 1000 hoile bi bikabole parise koile moi ni olai dibole ase etu. Etu karne olop jaldi ami khan la result sabole mon ase. Kon he etu ghor side olabo na, aro kon he etu 50,000 tu jitibo na, aro nohole kon he etu mobile 5G tu kon he jitibo na koina etu sabole mon ase. Aro etu lottery utha time te bi apni khan kinika uthabole mon ase, etu apni khan participants khan laga willing te moi lottery bi uthabole dibole ase. Etu karne etu olop jaldi kuri dile bishi bhal ase koina moi etu bi koi di ase. Kunba tu hoile gari lobole mon jai. Tu kunba first prize mati paise koile, ekun etu bi apni khan poisa loi kena etu gari bi loi kena cholabo paribo. Etu karne etu mati tu hoile value tu kiman poisa laga ase, ami iman dibo. Etu karne apni khan parise koile etu dusra sathi khan logot bi motivate kuribi. Aro yate moi ekta kobole mon thaka tu hoile, ami khan etu plains manu ekla nohoi, nohole Naga manu ekla nohoi, hoile bi non Naga hoile bi lobo pare. Kile etu khan tu olaise koile poisa dibo. Etu karne etu bi bhoi na kuri kena etu bi lobole etu moi request kura ase. Aro ami khan iman jaldi khatam hoi, iman jaldi ami khan result olabo. Etu karne morom para share bi kuri dibi, aro ami khan kotha te hoile bi sathi khan logot bi etu ticket bika bi hoile ami khan moto pachu kuribi. Enia hoise koile ami khan jaldi result tu pabo. Aro kunba para ami khan la result tu ketia olabo enia hudi thaka karne ami khan eni, say 80% hoile bi bika ase koile moi etu jaldi olabole dibo. Aro ami khan etu hoile scam nohoi, etu ami khan tu hoile original ami khan la hath para uthabole ase, participants para uthabole ase. Etu karne ami koa nishina kuntu jaga te para olabole ase koile, moi khan Kiphire Place Junction te uthabole ase. Tu tate jai kena participants khan sob jama hobo pare. Kunba tu bosti bosti thakia manu para bi loi kena thakibo. Tu bosti thaka manu bi para tatu ahi kena nijor suku para dikhi kena etu lottery tu hoile uthaise koile bishi bhal hobo koina moi etu moi la viewers khan logot request kuri janai di ase. Aro kunba tu hoile ticket tu kinika lobo na koina bhabna kuri thakibo. Etu karne moi phone number duita di ase. Etu karne apni khan tate call kuribo pare. Anytime apni khan call bi kuribo pare aro WhatsApp bi kuribo pare. Etu karne morom para tate call kuribi aro apni khan ticket tu kinibo pare de koina moi etu phone number duita bi di ase de. Aji la update tu hoile khata para etu hoi jabo etu karne. Aro next time te bi moi khan kinika moi la ticket tu kinika sell hoi ase etu hisab te moi update di thakibo. Etu karne apni khan bi moi ke para ekta support kuri dibi de koina moi la viewers khan logot request kuri janai di ase. Iman jun para last tak saise, Isor para sob manu ke blessing dangor kuri dibi aro apni khan la madad bishi lage de koina aro bi last etu janai di ase. Bye.